Luke Sut Kipana Thupha bung 3. Twilutsah John lhangsap. Chang 1. Chuin Tiberius Kaisar lengchan akum 15 na in Pontius Pilate Juda gam vaipo ahia, chule Herod Galilee gam leng ahia, asopipa Philip Iturea le Trachonitis gam, chule Lysanias Abilene gam leng ahi laijin. Chang 2. Annas le Caiaphas thempu leng ahi lhonin, Pathen thu chu gamthipma Zechariah chapa John henga ahung lhungtan ahi. Chang 3. Chuin ama chu Jordan lui pang jui kimvela gam jousea ahungin, chonset suhbeina dinga lungheiya baptize chan thu alhangsam len, Isaiah themgao thubua, gamthipma khosam o khat in, Pakai lamlen semtoh san koijun, alampi sem jangun. Chang 5. Damkom chengse kidip chama, mol jouse le lhang jouse kisunem ding ahi. Lamkon chu kisujanga, aphona chu kisunam ding ahi. Chang 6. Chule mi jousen Pathen huhhingna amu ding ahi, tia kisun bang chun. Chang 7. Hitichun aman ama khutna baptize chang dinga ahenga che ho mihonpi jah a chun, Vo gulsi son ho, khonunga lunghan hung lhung dinga kona jam ding lungthim koiham napeuva? Chang 8. Hiche jeh chun lunghei toh kilomin gadoh un. Chule nalah uva, Abraham kapului u aumnai, ti tahih un. Ijeh inem itile kaseipeh nahiuve, Pathen in hiche song hoa kona hi Abraham son sohdohsah thei ahi. 20. Chang 9. Chule tu jeng jongin thingbul tina heicha kikoiya ahitai. Chutia chu thingphung aga phalou chengse chu kiphuhlhuh a, meiya kiseplut ji ahi, ati. Chang 10. Chuin mihonpi chun, Achutile keihon ipi kabol dingu ham? tin ana dongun ahi. 11. Chuin aman adonbutnin amaho jah a, Sangkhol ni neiyan aneilouva chu kihoppi hen. Chule an neh neiyan jong chutima chun bol hen, ati. 12. Chuin kaidong ho jong chu baptize chang dingin ahenga ahungun ajah a, 13. Mihil, keihon la ipi kabol dingu ham? atiuvin ahi. Aman amaho jah a, 14. Nanghon nakiteppeh kalvalun mi a lahbeh hih un, ati. Sepai hon ma adongun, Keihon jong ipi kabol dingu ham? atiuvin. Aman amaho jah a, Alam louvin koimacha acham louvin lahpeh hih un. Jouvin jong mi heh hih un. Chule nalo jat jat uva lunglhaijun, ati. 15. Chuin mihon akat jing uva, Hiche John hi Christa hi khat tadem? tia lungthima angaito laitah un. 16. John in adonbutnin abonchauva jah a, Keima vangin twiya baptize kachansah nauvin, ahivangin keima sanga hatchungnung jo ahunge, keima akeng chotkhao sutlham dinga jong kilom kahipoi. Amatah chun nangho Lhagao Thenga le meiya baptize nachansah dingu ahi. 17. Aman aphol jap ngimsela, chule achangpang sunga khum dingin akhutna godal akichoiye, asivang chu meimit theilouva agovam ding ahi. 18. Hitichun aman tilkhouna thudang tamtah aseijin, amaho jah a chun Kipana Thupha ahil lhangtan ahi. 19. Ahin Herod lengpa vang chun asopipa Philip inneipi Herodias jal le athilbol phalou ho jala apho jeh in, 20. John chu songkula akhumin chonset chunga chonset abolbe tai. Jesu twilut. 21. Chuin ahitin ahi, miho jouse baptize achanun, Jesu jong baptize achangin, chuin ataovin ahile van akihongin, 22. Chule Lhagao Theng tahsa vouvin vakhu bangin ahung kumlhan achunga achun. Chule vana konin o ahung gingin, Nangma kachapa deitah nahi, nachunga kalung alhai tangeije, ati. Jesu penna khanggui. 23. Jesu amihil akipat chun ama kum 30 alhingin, mi ngaiton ama chu Joseph chapa ahin, Joseph chu Heli chapa ahin, 24 Heli chu Matthat chapa ahin, Matthat chu Levi chapa ahin, Levi chu Melki chapa ahin, Melki chu Jannai chapa ahin, Jannai chu Joseph chapa ahin, 25 Joseph chu Mattathias chapa ahin, Mattathias chu Amos chapa ahin, Amos chu Nahum chapa ahin, Nahum chu Esli chapa ahin, Esli chu Naggai chapa ahin, 26 Naggai chu Maath chapa ahin, Maath chu Mattathias chapa ahin, Mattathias chu Simeon chapa ahin, Simeon chu Joseph chapa ahin, Joseph chu Joda chapa ahin, 27 Joda chu Jonan chapa ahin, Jonan chu Jesse chapa ahin, Jesse chu Zerubbabel chapa ahin, Zerubbabel chu Shealtiel chapa ahin, 28 Shealtiel chu Neri chapa ahin, Neri chu Melki chapa ahin, Melki chu Addi chapa ahin, Addi chu Kosam chapa ahin, Kosam chu Elmadam chapa ahin, Elmadam chu El chapa ahin, 29 El chu Joshua chapa ahin, Joshua chu Eliezer chapa ahin, Eliezer chu Jorim chapa ahin, Jorim chu Matthat chapa ahin, Matthat chu Levi chapa ahin, 30 Levi chu Simeon chapa ahin, Simeon chu Juda chapa ahin, Juda chu Joseph chapa ahin, Joseph chu Jonam chapa ahin, Jonam chu Eliakim chapa ahin, 31 Eliakim chu Melea chapa ahin, Melea chu Menna chapa ahin, Menna chu Mattatha chapa ahin, Mattatha chu Nathan chapa ahin, Nathan chu David chapa ahin, 32 David chu Jesse chapa ahin, Jesse chu Obed chapa ahin, Obed chu Boaz chapa ahin, Boaz chu Salmon chapa ahin, Salmon chu Nahshon chapa ahin, 33 Nahshon chu Amminadab chapa ahin, Amminadab chu Admin chapa ahin, Admin chu Arni chapa ahin, Arni chu Hezron chapa ahin, Hezron chu Perez chapa ahin, Perez chu Judah chapa ahin, 34 Judah chu Jacob chapa ahin, Jacob chu Isaac chapa ahin, Isaac chu Abraham chapa ahin, Abraham chu Terah chapa ahin, Terah chu Nahor chapa ahin, 35 Nahor chu Serug chapa ahin, Serug chu Reu chapa ahin, Reu chu Peleg chapa ahin, Peleg chu Eber chapa ahin, Eber chu Shelah chapa ahin, 36 Shelah chu Cainan chapa ahin, Cainan Arphaxad chapa ahin, Arphaxad chu Shem chapa ahin, Shem chu Noah chapa ahin, Noah chu Lamech chapa ahin, 37 Lamech chu Methuselah chapa ahin, Methuselah chu Enoch chapa ahin, Enoch chu Jared chapa ahin, Jared chu Mahalalel chapa ahin, Mahalalel chu Cainan chapa ahin, 38 Cainan chu Enosh chapa ahin, Enosh chu Seth chapa ahin, Seth chu Adam chapa ahin, Adam chu Pathen chapa ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.